Moien, ech hunn iech nees eng Geschicht matbruecht an dofir hunn ech déi zwee hei och derbäi. Dat, dat ass de Poli. Poli ass e Villchen, e gehéiert zu der Zort vun de Piloen, sou heeschen déi op Lëtzebuergesch. A bei deenen ass et esou, dass d'Pappen an d'Jongen ee ganz roude Bauch hunn an d'Mammen an d'Meedercher, déi si ganz gro. Dat ass, fir dass déi sech besser kënnen am Bësch verstoppen, wa se am Nascht sinn. An dat heiten, dat ass d'Maisi, eng Fliedermaus oder eng Flantermaus. A wéi all Fliedermaus schléift d'Maisi am Dag a flitt owes oder an der Nuecht dorëmmer. D'Maisi huet grouss Oueren, hatt kann nämlech ganz gutt héieren. 't huet zwar och Aen, mee et gesäit natierlech net esou gutt. Dat ass jo och net esou schlëmm, wann et däischter ass. Et huet awer och eng ganz, ganz hell piipseg Stëmm, déi mir alleguer net kënnen héieren, ma mat där orientéiert et sech, wann et am Däischtere flitt. De Poli, dee kënne mer allerdéngs gutt héieren, wéi all Villchen séngt hie schrecklech gär, an dat esou bal et moies hell ass, bis dass et owes nees däischter gëtt. Lo kann ee sech froen, déi zwee, déi esou verschidde sinn, kënnen déi dann och Frënn sinn? Dorëm geet et an deem Buch hei, De Poli an d'Maisi. D'Geschicht am Buch ass op Lëtzebuergesch an op Franséisch, an d'Zeechnungen, déi si vum Aline Forcin. Déi kënnt der lo wärend der Geschicht och kucken, an ech erzielen iech dann d'Geschicht vum Poli a vum Baisi. Tschip, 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 tschip. Dee klenge Poli sëtzt héich uewen op engem Bam a séngt e Lidd. Tschip, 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 tschip. De Poli kann eréischt zënter e puer Deeg fléien a streckt dofir houfreg de Schniewel iwwer déi rout Fiederen op senger Broscht an d'Luucht a séngt weider, Tschip, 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 tschip. Op eemol héiert hien eng Stëmm, déi e gutt kennt. Et ass seng Mamma. Poli, Poli, et fänkt un däischter ze ginn, du muss elo heem kommen a schlofen. An et muss roueg ginn am Bësch. Oh Mamma, ech sinn awer nach guer net midd an ech géif nach gären e bëssen hei bleiwen, seet de Poli a séngt einfach weider. Tschip, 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 tschip. Iwwerem Sangen huet hie guer net matkritt, dass et ugefaangen huet däischter ze ginn. Oh, seet de Poli, lo muss ech awer heem. En hëlt en Ulaf a flitt héich vum Bam erof an de Bësch. D'Mamma hat gesot, hie misst gutt oppassen am Bësch. Wann et däischter ass, da fléien nämlech keng Vullen, mee aner Déieren duerch d'Luucht. De Poli flitt tëschent de Beem erduerch. Op eemol, flupp, rennt hie mat eppes zesummen. Aua! Kanns du net oppassen? jäizt de Poli a gesäit just e Schiet, deen am Zickzack séier fortflitt. Héi! Bleif hei! Du kanns awer Pardon soen, oder has du mech net gesinn? De Poli sëtzt sech op en dënnen Aascht, en huet awer elo e bëssi Angscht. Du kënnt de Schiet bei hie geflunn. Pardon, ech wollt net an dech rennen, seet eng kleng piipseg Stëmm. Ech hat dech net gesinn. Ech gesinn nämlech net gutt, wann ech séier fléien. Wéi, du gesäis net gutt? Bass du da blann? A wee bass du iwwerhaat? De Poli kuckt dee komesche Vull ganz grouss. Dee gesäit ganz anescht aus wéi hien. En huet keng Plummen a kee Schniewel a vrun allem ass en och net esou schéi faarweg wéi hien, mee gro mat groussen Oueren a ganz extrae Flilleken. Ech sinn d'Maisi, ech sinn eng Fliedermaus an déi gesinn net gutt, mee ech kann awer ganz gutt héiere mat menge groussen Oueren. Ech hat dech héiere sange wéi s de uewen am Bam souz. A wéi heeschs du? Ech, ech sinn de Poli. Ech hunn dech awer nach ni gesinn an och nach ni héiere sangen. Mech kanns d'och bal net héieren. Mäi Gesank ass esou hell, datt keen aneren e ka lauschteren ausser ech selwer. An duerfir kann ech esou gutt héieren a fannen ëmmer mäi Wee an der Däischtert. Mee ech léieren nach, wéi dat geet, an duerfir sinn ech elo an dech gerannt. Mech gesäis de ëmmer nëmmen nuets, am Dag schlofen ech. D'Maisi flattert ronderëm de Poli. Muss du ëmmer fléien, wann s de mat mer schwätz? De Poli gëtt bal dronke vum Nokucken. D'Maisi lant um Aascht, mee aplaz sech drop ze sëtzen, kluntscht hatt mam Kapp no ënnen. Lo hänken ech! Lo kanns de mat mir schwätzen! D'Maisi wibbelt mat den Oueren no ënnen an de Poli streckt de Schniewel no uewen. Op eemol mussen se allen zwee laachen, sou komesch ass dat. Schlofen sou d'Fliedermais? freet de Poli. Jo, genau sou, mam Kapp no ënnen. Ech ginn och elo heem schlofen, awer mam Kapp no uewen, laacht de Poli. Heem? Wou bass du doheem? freet d'Maisi. Dohannen an deem décke Bam, do ass eist Nascht. An du? Ech wunnen an de Fielsen, déi aner Säit vum Bësch. Nuecht, Maisi, a schlof gutt. Komm muer bei mech spillen. Vläicht muer den Owend. Nuecht, Poli. De Poli flattert séier heem an d'Nascht. Doheem erzielt de Poli der Mamma vu senger neier Frëndin. Du hues eng Fliedermaus als Frëndin, oh mei Poli, dat ass awer net einfach. Da kënnt der dach bal ni matenee spillen. Villercher a Fliedermais, déi liewe jo ganz anescht. Oh, dat geet scho, Mamma, mam Maisee kann een immens gutt laachen. All Owend, soubal et ufänkt däischter ze ginn, waart elo de Poli am Bësch op d'Maisi. Wa si Fänkches spillen, gewënnt d'Maisi bal ëmmer, well hatt esou cool am Zickzack ka fléien. Wa se sangen, dann ass de Poli besser, well dem Maisi seng Stëmm ass einfach ze piipseg. Mee et léiert ëmmer ee vun deem aneren. Déi aner Villercher, déi rëselen nëmmen de Kapp iwwer de Poli, mee fir hien ass dat dee schéinsten Ament vum Dag. Haut sëtzt de Poli nees ganz uewen op sengem héijen Aascht an e séngt, Tschip, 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 tschip. Mee haut ass alles aneschters, iwwerall summe Mécke ronderëm hien a maachen e ganz rosen. Hie ka guer net richteg päifen an et héiert een och soss kee Villchen. Et ass och vill méi däischter wéi soss. Op eemol spiert de Poli eng Drëps op sengem Kapp. Hey! Wie sprëtzt hei mat Waasser? Hie kuckt an den Himmel, dee voller Wolleken hänkt. Eng Drëps fält an nach eng an op eemol kënnt ëmmer méi Reen vun uewen. Et gëtt eng Kéier ganz hell an da knuppt et ganz haart. De Poli erféiert, Dat muss en Donnerwieder sinn! Sou eppes huet hien nach ni erlieft. D'Mamma hat erzielt, datt ee sech da soll ënnerdaach maachen. Hie probéiert erof an de Bësch ze fléien, mee dat ass guer net sou einfach. Et bléist e staarke Wand, de Poli kënnt bal net weider. Dofir probéiert hien am Zickzack ze fléien, esou wéi hien dat beim Maisi geléiert huet. Endlech kënnt en am Bësch un a setzt sech op en Aascht. Mamma! rifft de Poli ganz traureg, Mamma, ech wëll heem! Op eemol héiert hien eng piipseg Stëmm, Poli, Poli, wou bass de? Et ass d'Maisi. Hei sinn ech, Maisi, hei um Maascht, hei ënnen, ech kann dech vu wäit héieren. D'Maisi séngt a rifft méi haart, sou wéi hatt dat beim Poli geléiert huet. Erëm blëtzt et an da gesäit de Poli d'Maisi. Komm, Poli, ech hëllef der heem bei däin Nascht. Kanns du mech gesinn? Da fléi einfach hanneru mir, ëmmer menge Flilleken no. De Poli rëselt seng naass Fiederen a flitt hannert dem Maisi duerch den däischtere Bësch. Heiansdo héiert hie seng hell Kreesch, mat deenen hatt de Wee fënnt bis bei deen décke Bam, wou sech all déi aner aus der Famill schonn zesummegeduckelt hunn. Poli, komm séier an dat waarmt Nascht, rifft seng Mamma. Merci, Maisi, datt s du en heem bruecht hues. 't ass gär geschitt, piipst d'Maisi a flattert séier nees fort, heem an d'Hiel, fir sech och ze dréchnen. Bis muer, Maisi! rifft de Poli a kuschelt sech déif an d'Nascht. Du bass awer einfach meng beschte Frëndin!